سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهداه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد إخوة الإيمان بأن كمودو من دي ما فلول الله تعالى تولا من سبا من سكالنك بسيري لكم من سمان ستتونيا كان نعمانك ألتي بسيري لكم محمد صلى الله عليه وسلم على الجمل ما أنا لكيلا alama ala yala kisoni nemo jiidama anala no mojol ni bunton kon ni sahabalu ani moma ila silmo ta fojeni lakira adu alama ala mbula wal kon ala hino ka badi misilmolu mbal be konton na misilme ya konton dirola arjana dingol la konton dirola mba falal be fa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e badi be konton diro kere kere la na alfa yam kulula ya sheikh al imam abdullah fati alhamdulillah alama mela nyaato kayra kono kumala sutiya kammala na karamo ban kanunte nka kunyo sek fakeba sise anin na karamo ba ndo kunyo kanunte sek bakemo surwa fati anin sheikh sane ntermale mun sanawle mu anin se kante anin ayte bulo modu be mbetol kereker la konton dirol bar be kereker lo do fana dila na jiati balula mun keta sheikh abu muslim anala dimbaya na talibo alhamdulillah talibe kende ba sayyida mbe kontaneri fe baake fana ñinna ko ye kontane kuwole ke waye janala jama senuba be mume mbe be murun kan konton na kote ke ka kontano itandila ala ye nemo mun kenye fom ben nota jam femman ben de jam fa ala alquran baadi ngol ñimmu kayra balat aɓe kela ñekkalu kuutinu naatramtol tambita kumo kono alfaaliye laba ha wo ɓe ñiñala num mbaake yo bar wi tun ala ye ala tenne yo bar han sayi njeta fen fen faya ɓe ɓankede bar komin del lañin ndino mankuto kelim mbala waya ɓete yandi ɓake wala musaddiqan lima bayna yade momo naata dora moy ya sabaŋa kala kumo tooña yande alquran wala mankutole woote ala la kitabol be ye monol jiita saŋoto mfana ka wonnoma alama ala en mantaɓe alqur'an o wala en siija ñin alqur'an o de a teɓota ala leya andum komin ala fisiyata feŋo ɓeeti ñaami alqur'an o fisiyata kuma kaŋo ɓeeti wala ñaama ite sonta wola ite manso wola wala ɓe keere ila soŋala ila dahonin kayro ila balaŋala ila batanin hala ko ite kuunola o fanato ateñin alqur'ane baañi ha alama jindi kensenke de ay mankutol le fa ay dalilol le fa jindi mum kamma ay ñim foko hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan de alqur'anu mu kandoleti mooliye amu koyindirol le fanati kabo o kandol to anin dalila koyol la amu ɓoño toraŋo le fanati toñana tano tema ñinne mo alqur'an ote aɗum ñinne mum na moya keseriŋo te i ka kumo fa kake dalila sahariŋo te i ka kuwo ka kake dalila sahariŋo kaŋ aɗa i ka ɓete mana tano ɓondino ñoto momo mankita ñinne itela moyale mankita woto nin mum lafta kam timmala i ɓe nakila ñin alqur'an o le ba bar alqur'an o ñaka karanne de a ñanta ka karande alay yamaroke kon sa karande ha kila sallallahu alaihi wasallam ala talla dalta kaya mari kaya famantoye ko qur'ano se karande qul innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atlu alquran ala kaya wala fanyi woto alinga qur'ano karan adum madama qur'ano ka karan nda ka karan a ñama doro mbetar la kayro damma ha bawo moolu mum ka karan ñama ala ka wal mapele ka limana yala adun ni limana yata la doron afele lamana yata ibe limana yala doron ibe lamana yala ibe tankala duniya anil lakara bar sela ñin saso mul latan tol kan kon se alquran o karam groupe le be je asnaf min asnafin nas mala ba flanya dire walla sifalu walla be den na foñin karama se keno folo molle be wulila ye molu bondi ye ta karama ye munu bondi ta ta karama wal fanaita ye futa molla wal fanay wakili ke karande ha alfa wo banke jande de ako fo karanna e soto karanna bondi la e soto karandirla fana e soto
bar silan nin karandula fana sotota wo fana ba konol de ha wo karandulal nak baningol ñantale ngaje fena jibe say jama ni ta tay taat ko bungol be ñi ñaata alquran bungol le ha wo mu bala falet bungol be yirwata alquran bungol le bungol be frite be comfortable lakka tambi alquran bungol le la ha wo mu naso le tinna alquran karamo balundot alga jeji be ba simfa lulu njango nyin kafo kono wala muslim wala naful tiyon to ma do niya ko do safo ko abe nafulu